Conector rápido de campo, Fast Connector, instructivo de ensamble. Ensamble con cable de fibra óptica tipo drop, circular, 3 milímetros. Utilizando la desenchaquetadora, retire la chaqueta. Posicione en la regleta de preparación el cable de fibra óptica, teniendo en cuenta una medida de 31 milímetros. Retire el recubrimiento del hilo de fibra óptica utilizando el stripper, sin retirar el cable de fibra óptica de la regleta. Limpie el hilo de fibra óptica con un paño húmedo de alcohol isopropílico. Realice el corte del hilo de fibra óptica utilizando la regleta y la cortadora. Al momento de observar la curva en el hilo de fibra óptica, deslice el botón de ensamble hacia el costado superior, el cual retiene el hilo de fibra óptica. Cierre el sistema de caimán del conector y proceda a realizar la instalación de la bota. La carcasa del conector cuenta con un pin de ensamble. Este pin de ensamble debe estar ubicado al contrario del botón de ensamble.